Exodus bung 11. Mosi in piang masa sih ding a puang. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharaoh tung leh Aigupta gam tungah gawtna khat ka tun lai ding. Huai khit chiangin hiai apan a hon paisak ta ding hi. A hon paisak chiangin hon hawlkhe siang sipsip ding hi. Tuin mite zakin thu gen inla, pasal chihin a inveng kiangah ngen hen. Numei chihin a inveng kiangah dangka suang mantamte leh dangka eng suang mantamte ngen hen, a chi hi. Toupan Aiguptate mitmuhin mite deihsakna a pia hi. Huailouin Aigupta gamah Pharaoh sikhate mitmuh leh mite mitmuhin Mosi a thupi mahmah hi. Mosi in, Hiai bangin Toupan a chi, Zankim chiangin Aigupta gam sung teng ka tawnsuak ding hi. Aigupta gama piang masa tengteng a laltutphah a tu Pharaoh tapa a upa pen apan buh heka om sikhanu ta masa pen leh ganta piang masa tengteng a si ding uhi. Aigupta gam pumpi ah kahna thupitak a om ding a, huchibang om ngei nailou, huchibang om ngei nawnlou ding. Himahleh Israel suante lakah kuamah siatna dingin, mi hiam ganta hiam siatna dingin ui in a lei a tangsak kei ding a, Toupan Aiguptate leh Israel a khentuam dan na thei ding hi. Huai hun chiangin na kiangah na milian tengteng a hong pai hi suk ding ua, a hong kun ding ua, nang a hon zui mi tengteng toh paikhia un, a hon chi ding uh. Huai khit chiangin ka paikhe ding, chiin hehtakin Pharaoh apan Mosi a paikhia hi. Huan Toupan Mosi kiangah, Ka thillamdangte Aigupta gama a punna dingin Pharaoh in a hon ngaikhe kei ding, a chi hi. Mosi leh Aron in Pharaoh maah hiai thillamdang tengteng a hih ta ua, Toupan Pharaoh lungtang a khauhsak a, gam akipan Israel suante a paisak nuam tuan kei hi.